Ngit patavay turazana zao takalingkuan193 jinainani sihaf马达南巴沙亚杜zao奈zao审查会zao zana mazmunay环保团体 sakay lazat nani Matthew yaw tatati zao patukis kanyaw pasano tu sebuta nakin pama patavayan jina kauman pakangyanati yaw ni sudadana tu sakanengyan turazan zao kaukanengi jina wanay ka yaw tasin sanay hakit nani melizak na zao pakikiana Matthew kaya pasano tu knasyanam na。 争取改善不拓宽，争取改善不拓宽， 共创幸福193， 共创幸福193。 Makasimkam na ay zao lazana, zao kalingko, zao 193 jin ay lazan sawi nani, pakaisasa tu zao lazan mesencana ni, may malepon na zao sapatavayan ay lanas wanay ka ya sevu nani utulu pulatan kanya melepon tu sasutadana patita takaptinya ulima tadan zao pasaya tu 审查会议，mazmo ya hakit Matthew taya tangayawana zao huiginani patukistayan taka tu patavayan jina azut patavayan nani mai nengi tu zao makzita suhua ay lazan nay kaitun jina semano pasi makapsi tu kezuanan。 在从北段一路延绵的防风林遭受到严重破坏之后，会对新城北花莲地区造成严重的冲击。同样的，从花莲酒厂那个地方开始一路拓宽的话，它也会对海岸防风林造成冲击，也会对花莲市的生活品质以及灾害的防治造成冲击。应该你县政府要先提出来，因应未来苏花改，我整体的花莲县的交通规划是什么？那我有没有什么一些就是除了改善道路的以外的一些计划，譬如说那个交通接驳车啊。 Zumana yao hakit kaya melizak patavayan ni azasana zao nai xiang zhang pasano tukna xianamna。 我们站在当地人的心声，我们因为那一条路以前在没有观光客以前啊，都是我们当地的渔民在行驶、在行走。我们的渔民的心声当然是希望能够拓宽。因为那边坟墓那边有一些最窄的地方，大概4.8公尺，确实是太小了。相信我们县政府会照我们委员的意见，能把这些事情一一的做好改善。我们能把相信这193线开辟了以后，不是对我们花莲有好处，是对全国，对于到我们后山来看到了花莲的好风光、好美景哈。 Sevuna kalingku pasakayata ngiltu zao chii kelisiwan sapasangian tulazana zao 193 patavai tu urusa vetin zao hukuzan jina menamu kanengi tu mkzita suhua ay kaitun nengi melalajiu ya zao kaitun jina semano wanaika melaidau ya 环保团体tu yao zao situngusay tu melanay sakay fangfong lin zao makapsi tu tajanay pakin sakay ni sumko vinusay na zao nai tenet jina semano wanaika melizakay patavayan ay lazat nani nayaw kanengi tu pasakayay jina semano may sasetak na siya namna kaniyaw setangi huigi zao zanan yo 环评委员semano tu zao ni pasayana kosi sulat nanani may pama pakangyana jina kaumanan zao mejentaw kakana muman zao kaukam zao sengi turana zao tihuyus semano ay.